В Александрии отгремел главный народный праздник лета – Купалье. 17-й раз здесь собрали друзей. И каждый год, будто впервые, с тем же трепетом, с той же радостью, десятки тысяч гостей, море цветов, песен и улыбок. И, конечно, неповторимая атмосфера, которую невозможно передать словами. Ее можно только почувствовать и попробовать передать в нашем сюжете. Гэтыя кадры мы здымалі на пляцоўцы фестываля «Апоўдне». Дождж на Купалле, да гарачага жніўня і багатага ўраджаю. Значыць, у Шклоўскім раёне каравай будзе важкім. Зранку былі асцярогі, што непагадзь перашкодзіць святу, але прагнозы сіноптыкаў суцяшалі і, як высветлілася, нездарма. Дождж змяніла сонца, і фестываль зайграў па-сапраўднаму. Народныя карані Купалля адчуваліся ў кожным кутку, асабліва ў руках майстрых, якія плялі вянкі, адзін з галоўных атрыбутаў свята. Я плету веночек петелькой. Мне так удобно, веночек получается более пышный, нарядный. Девочки соревновались в плетениях венка, у кого был покраше, потом вечером пускали его в воду. Считалось, в какую сторону веночек поплывет, с той стороны девушке ждать жениха. Если же веночек утонул, то в этом году девочка замуж не выйдет. Шэрагі рамеснікаў выклікалі асаблівую цікавасць. Майстры з розных куткоў краіны і Расіі дэманстравалі свае вырабы. На пляцоўцы пад пакровам купальскай берагіні разгарнуўся сапраўдны культурны калейдаскоп. Кожны рэгіён са сваімі асаблівасцямі і каларытам. Наша Могилевская область, в основном была черно-красная вышивка на белом фоне. В других областях были и яркие вышивки, там и зеленые, и синие расцветки добавлялись. Ну, а у нас в основном красно-черная. Сёлета на фестываль прыехалі прадстаўнікі 29 рэгіёнаў Расіі. Звыш 70 майстроў дэкаратыўна-прыкладнога мастацтва прывезлі свае работы. Упершыню удзел прынялі госці з Кемеровской вобласці і Чувашскай рэспублікі. Посмотрел изделия, которые делают местные мастера, немножко они отличаются от наших, то есть у них более, то, что я видел, по крайней мере, больше дровяного обжига, немножко другая технология работы. То есть было интересно посмотреть, пообщаться, поделиться какими-то впечатлениями, о себе рассказать, в том числе, о них узнать. То есть такой обмен опыта своего рода. Мы в Александрию приезжаем с 2015 года. Были на самой первой Александрии, где 3 дня не спали, гуляли, смотрели. И с того времени вот любовь у нас на всю жизнь. Со знакомыми встречаемся. Мы живем вот здесь, у нас Старый Оскол, Липецк, белорусские друзья у нас. Урачыстае адкрыццё на малой сцэне сабрала сотні гледачоў, гучалі віншаванні і цёплыя словы ў адрас гасцей. Атмасфера тут была па-сапраўднаму сямейнай. Такой красивой, такой душевной, такой изумительной земли, как наша Беларусь, наверное, трудно сыскать. Успешной, процветающей, благодаря людям, которые делают ее таковой. Фестываль «Александрыя збірае сяброў» мае сваю ўжо даволі працяглую гісторыю. За 17 гадоў ён стаў візітнай карткай не толькі Шклоўшчыны, але і ўсёй Беларусі. Тут, на беразе Дняпра, пераплятаюцца традыцыі, культура і шчырая радасць зносін. Здесь встречаются друзья, здесь заводятся новые знакомства. Этот праздник по-настоящему домашний, он уютный. Здесь смотрите, сколько улыбок, сколько доброты, сколько вот открытой души, нашей самобытности, культуры. Поэтому, наверное, он и важен, этот праздник. И, наверное, люди приезжают сюда именно за тем, чтобы пообщаться, поговорить, встретиться. Шклоўскі раён не толькі прымае гасцей, але і сам актыўна ўдзельнічае. Свае лакацыі прадставілі арганізацыі раёна. Напрыклад, ААТ «Александрыйская» частавала гасцей вытанчанымі стравамі. Народныя майстры дэманстравалі культурныя традыцыі Шклоўшчыны, яе самабытнасць і гасціннасць. Тот народ, который не знает своих традиций, он никак не может ни жить, ни развиваться. А наше вот это добрососедство, вот это вот народное гуляние, ярмарки – это душа белоруса. Поэтому код нации – это вот такое вот веселье, вот такие дружные встречи, гости, гостеприимство и радость. Навінкай гэтага года стаў маштабны сырны фэст. Вытворцы з усёй краіны прадставілі дзесяткі гатункаў сыру. Гэтая пляцоўка карысталася вялікай папулярнасцю, як урэшце і гандлёвыя рады свята. У агульнай складанасці яны працягнуліся на 1,5 кіламетра. Працавалі выставы, конкурсы, інтэрактыўныя пляцоўкі, гасцей мноства. Фестываль жыў, дыхаў і зараджаў энергіяй кожнага, хто апынуўся на гэтым беразе. Безумно интересно, безумно красиво, все очень ярко. И в первый раз такие впечатления просто зашкаливают. Вельмі много цікавых занімальных гульняў праводзяць. Падвор'е вельмі хорошо прадстаўлены. Все наше нацыянальным беларускім каларыце, і гэта вельмі прыемна. Все такие добродушные, принимаете вы гостей очень хорошо, душевно. Нам нравится очень. Это очень красиво. Я не знаю, у меня прям нет слов. Мы каждый год приезжаем и получаем большое удовольствие от того, как это все сделано. Кульмінацыяй вечара стаў гала-канцэрт «Александрыя. Любоў з першага позірку». На галоўнай сцэне выступілі зоркі беларускай і расійскай эстрады. А самым ганаровым госцем фестывалю стаў прэзідэнт Беларусі Александр Лукашенко. Кіраўнік дзяржавы звярнуўся да гасцей з цёплымі словамі. Купалье – один из самых народных праздников. Обряды, песни, ремесла – основа нашего культурного кода, ключ к пониманию самих себя. Сберегая их, мы осознаем, что являемся не просто людьми, живущими на одной территории, а народом и нацией. Получаем ответ на важные вопросы: кто я и какого рода. Об этом много размышлял первый наш народный поэт Беларуси Иван Луцевич, который родился в волшебную июльскую ночь и взял себе символичный псевдоним Янка Купала. Купалье – это диалог сквозь глубину веков, беседа с теми, кто был до нас, кто сохранил и передал следующим поколениям все самое ценное – любовь к своей земле, стремление к миру, душевную щедрость и трудолюбие. Дорогие сябры, мы святкуем Купалле ў год беларускай жанчыны. Невыпадкова сімвалам свята стала купальская берагіня. Продкі верылі, што яна аберагае пасевы і напаўняе жыватворнай сілай травы, ахоўвае сямейны ачаг, клапоціцца пра дзяцей і матуль. Хочацца, каб увесь наш свет, такі крохкі, як мы это бачым, быў акутаны яе покрывам, каб у кожнай сям'і панавалі любоў і дабрабыт. Каб праз год мы з вами зноў сустрэліся тут, у Александрыі, і разам адправіліся ў новае падарожжа да душы славянскага народа, загадкавай душы, але нязменна шырокай, шчырай і міласернай душы. У 23:20 неба над Дняпром азарыў святочны феерверк, запалілі купальскі касцёр. Александрыя зноў пераканала: Купалле – гэта свята, дзе сустракаюцца мінулае і сучаснае, дзе кожны адчувае сябе часткай вялікай сям'і.